Singora, koso butai. Aidak baru. Hello, Mising régam appíng aila duye, médak appíng aila dupé émna, ké ngosin ailang idung, bojarum kikang kubo video upload kumanam, ako silo ekta video upload pé émna silok video sém bonaitung, silok video sok karon dé sémpé, dolu sok Mímbír amé appíng, Bohag Bihu dok soman nam poisang appíng dém tulige kula silo party ko dodaku, édém ila silok party donam dém ajjok nolum ngo léngkan bipé émna silok video sém bonaitung, ké kalu langka koyo boiler ém langgela gípí takubong, ngo gílangka oke supak asi tasi irsugela oinung galu gomsin gégela olop gílenye kalu toka, édíko tanié gíkum sula dung kapé kapé ila dung appíng dém ngo video joriyote nolum ngo léngkan bipé émna sestang kiye, oke supak gípolai. Oke supak finally jaga sopé pítakbong sogí doyépé pindik suri mol tenmo gela ako ako pé kokang suri deng gíkum suri bong suri. Langam da oke ngolu so dung oke so DJ man ko so oke. Ori bopo ke kalu to oing ogem kel dung obar mada. Oing silo oing rongalau rok jatra ma pongkuri. Alang bine lingkan. Ngolu supak kokang kiri tu morkang, oke supak ngolu matro tora sudu bong. Oke kalu toka, supak ngolu party dora garang so singer ko riksu to, kapé okolok léngkan. Oh, ase i. Mising lora. Takai, Mising lora. Koso takai. Aidak baru. Aku pakai itu mana? Aku pakai itu lagi. Mising lora, kapé, silo party sok loi. Party dokaku, sanggitnya bahas, soalnya kita lori sama party dokaku. Aru nike ako Bijoy NK mélokon 4K ko subscriber ikan. Bijoy NK party émna mélokon dobi takku. Aru ke congratulations de. Thank you. Aru ke appíngé ei supak support ka dudin Bijoy NK support. Koun si support? 4000 dokké pass 6000 dokké ipé lagidak, kodok kaiye, silo bulum riksu laidu ma, pokong seburo bulum, sebum to riksu laidu lang, udah ke dolung awe, sebu silo sob riksu to, aru ke aiye, bulum riksu laidu ma, pokong aru kaiye, kaiye. পাছৰ interview এটা আহিব, আৰু bíkké official Bogagal émna gan ekta ko bíkké official video bonai ase, Bijoy, Bijoy NK appíng paye channel so. Ngosin bík video supak official gan shooting ko baru making video léngkan kolo bíkké émna sestang kiye gílamun nolum ngok léngkan bibo. Ngo mangom, ngo mangom Bijoy dekhai. Bolo anjir ekdam bibo na baru. Appíng ka bayal dun, appíng madami bayal dun.